Hah? Gua benger. Kalau ngomong soal nyaut aja. Ada apa? Begini, saya mau minta anterin tempatnya Bang Amir. Kenal kan sama Bang Amir? Sebentar-bentar ini ada orang yang ketakutan. Enggak, kenapa? Eh, kenapa sih? Halus. Hah? Apa lagi? Waduh, tangan gua baret dah tuh. Tangan kayak kawat. Tangan gua. Orang. Kulit. Iya yang tadi mah orang. Orang, emang juga orang. Enggak, dia salah paham. Itu kenapa kakinya di tanah? Emang juga orang. Giginya lima tuh. Emang lima. Lima. Iya makanya orang. Mau kemana? Saya mau ke tempatnya Bang Amir. Heeh. Ada siapa emangnya namanya? Saya namanya Nani.